Di locual ta economia basa riba nos turismo actualmente no ta sostenibel mas. Y ahorita papia ora cu kisas nos mester evalua di no construi mas hotel y ora mirando cu esaki ta un desaroyo cu toch ta pushando. Si bo mira den parti di San Nicolas como tambe den areanan di Eagle Beach, tin mas construccion di mas hotel keto bay bayendo, enfocando riba e meun angulo di nos economia. Ya, wak, si ora cu nos drenta den gobierno, nos a haya proyectonan, ban pone, aproba caba, proyectonan cu gobierno ta obliga di cumpli cu nan, pero cu si na modo di bisa nos tawata den e decision pa tuma decision riba nan, mi no lo a support construccion di mas hotel. Pero e ta un decision cu nos a worde confronta cune, cu como pais bo tin e opcion e ora di of bo ta paga schadevergoeding of bo ta permiti pa e construccion continua. Y ja, nos sa e situacion financiero di nos pais, espacio financiero pa paga, por ehempel, schadevergoeding no tin y bo tin cu respeta e ora e contratonan existente, pero cu nos mester preveni cu bin construccion di mas hotel, esey ta sin duda. Esey ta sin duda, y ta kier construi mas hotel y tipo di propiedad aki no ta na beneficio di nos pais on the long term. Naturalmente, momento cu wordo construi, ta drenta un capital, un capital influx, direct foreign investment, cu ta yuda pa e economia, pero e gasto di proyecto aki on the long term, e hendenan cu bo tin cu trece den Aruba pa bin traha den proyectonan cu por ta bin cu gezinshereniging, cu ta haci uso di full infrastructura, bo AZV, bo SVB, scol, caminda, e no ta match out. Dus pa contesta e pregunta, mi no ta kere cu nos mester construi mas hotel.